Get inspired by the everyday heroes of Whittlesea. Meet Noxolo Kalolo, making a real difference in our community. Cricket development. Igama lam nguNoxolo Kalolo. I'm a cricket coach apha eNompumelelo High School, eLuvuyo Primary School, and other schools that surrounding the Nompumelelo High School. Ndiphinde ndibe ne-development cricket. I develop kids who want to be cricketers. Ndikhulele apha eSADA, ndifunde eMasihambe Primary School, ndazofunda apha eNompumelelo High School, ndenza imatric yam apha. Ndahamba ke ndaya eRhawutini ndiyofuna amadlelo aluhlaza, and then ndafunda lukhulu eRhawutini, izinto ezininzi. But in 2022, yes, I realized that kukho i-need yobana kubekho i-cricket apha ekhaya. I spoke to ubrother wam owayekriketer, owayekhona naye ngelaa xesha. Ndathi masiqale i-development ye-cricket. And then we saw the gap. Saza ke apha eNompumelelo sazocela uprincipal into yokubana asinike ii-nets ezi zilapha emva kwam. So uprincipal wasinika ke ii-nets, akabi nangxaki ngaloo nto. So we started and we introduced to other schools, but izikolo ezithe zasebenzisana nam kakuhle, it's iLuvuyo Primary School neNompumelelo High School, because cricket, it's kind of like a very expensive sport. So kuyatravelishwa most of the time, and ke ngoku ifuna imali loo nto leyo. Fortunately, I spoke to Mr. Msamo to finance other traveling expenses and the catering side of it. Azange abe nangxaki, wathi uzasincedisa. So throughout, like since 2022, he's been sponsoring the cricket development yalapha eSADA. Wasithengela namabhethi, wasithengela nee-bags, wathengela nee-cricketers zam izihlangu zodlala cricket, because as I said, cricket is a very expensive sport. Kuloo nzame yethu, as we started ngo-2022, there was a girl ongu-Azumila Sileja who was selected kwi-trials eQueenstown, and other girls, of which I'm not going to mention all of them now. So yena wagqama ke waba selected to play for iChris Hani in Johannesburg ngo-2022 ngoDisemba kwi-National Youth Games. So wadlala kakuhle phaya, of which it was her first time to play away. So she played very well. They received ilento placement, but they were number 2 laphayana as a cricket bantwana badlala cricket as girls. So she did well, and she was notified also by iBorder Cricket ngo-2023. Sasiya kwi-trials saqala apha eQueenstown, and then they went to East London. She was also selected there to play for Border Cricket under 16 girls. Waya ePMB, which is Pietermaritzburg, bayodlala khona. She was exposed to other skills as a cricket, and then she came back and she plowed back what she has learned there, and the other girls and other boys who are playing cricket babone into yokubana there is something kule cricket. Abanye babeyekile, they came back and played again. And then she didn't stop. We're playing around for ilento, clubs. And then ikhulile icricket yamantombazana.
kakhulu. Something that I'm proud of and I am part of it, as I was recognized nami into yobana I am a cricket coach, of which I became a cricket coach by chance. It was not in my plans. I was just an administrator kule organization sasiyiqala nebrother yam, but seeing that into yobana I do not get coaches, and whenever I'm not around, abantwana abana-coach, and ke ngoku ngabantwana, and ke ngoku sizawuba sengxakini uba umntana ubethwe ibhola. So we need to check into yobana kuseyifu na yonke loo nto leyo, uba abantwana bazi into mos nge-safety. Thina sithi abazi nge-safety, as I did u-level 1 we-coaching no-level 2 we-coaching. So we're learning phayana about i-safety, into yobana i-safety is very important. Funeka utshekishe uba ii-nets zirayithi, umntana angabhowuli abe ibhola imbuyele. Funeka utshekishe ezo nto ezo. So ke ngoku ndaenda apha nam ke ndinguba nguloo coach ke ngoku, but I love it though. And then ke ngoku i-cricket mos iqala kwi-mini cricket. Ndinabantwana abaseLuvuyo Primary School abadlalayo, abakhulayo. Abanye ke baya kwezinye izikolo. Unfortunately, many schools around here, they do not appreciate sport, or probably they don't know much about sports, that it's isusa abantwana kwiinto ezifana ne-crime. As we know into yobana isada, it's full of crime, but abantwana baza apha bazodlala, and ba-end up ke ngoku bengenayo i-idle time, bengenayo into yobana hayi sibhorekile. They normally come here and then they play, and we not only teach about cricket apha, sifundisa ne-discipline. Cricket is all about discipline because kuthiwa it's a gentleman's sport. So ngoku siyaziwa nathi apha eSADA ubana kukho umntana odlala ikhrikethi. Actually banintsi ngoku abantwana abadlala ikhrikethi. Zinintsi izinto esithe sabandakanyeka kuzo, like ngoku sine-partnership neWUSU. WUSU is going to take girls and boys, babanike i-bursary, and they play for iWUSU. They're already playing for iWUSU anyway. So now we have that partnership with them. They're taking these kids bayodlala away. Abantwana baba exposed to other places, to other cultures, of which they were not exposed to apha. So now they are no longer, like into endiqapheleyo, abantwana bethu bayaboyika belungu, and laa nto iyenza ke ngoku umntana abe noxinzelelo engqondweni xa idibana belungu, azibone yena elesa, angabi nayo i-self-esteem. But through isport bayabona mos no ngabantu abafana nathi aba, you understand? So ikhrikethi ibafundisile abantwana into ezininzi, like traveling. Wazomile traveled, wazange ubani wayethe uzawuflya. 2024 he flew to Joburg eyodlala pha. So that is an exposure to her into yobana mos ikhrikethi iyakwazi undenza nditravelishe. It's not about only uba udlale, there is fun kwicricket. So waflya ke waya eJoburg. Nee-boys ke ziyadlala, but i-challenge ke ngoku ndize kwii-challenges. I-challenge kwii-boys, we have Queen's College, we have St Andrews, we have other boys' school. Xa sifika kweza trials, sifika i-competition is too high, and kudala benobedlala. I-ladies cricket yona, fortunately, i-girls cricket, fortunately yona isandoqalwa like around kuthi. So ii-chances zethu zinintsi, siqale nathi sekuqalwa, you understand? So ngoku nathi sinee-chances, sibonile ubana funeka silungise phaa, funeka silungise phaa, kufunwa ntoni, zintoni efuneka sizipolishile xa sisa abantwana bethu kwilantuza, kwii-trials, so that abantwana bethu bakwazi upikwa. But i-challenge ke ngoku kulapha kwii-boys. Ii-boys zona ku-tough kwi-competition, andifuni uxoka. So i-challenge esinayo, it's coaches, because mna ndenza administration, funeka nditravelishe abantwana abafuneka bashiyeke bengabi nabantu ke ngoku bobagada. I try to engage with people abazi-coaches apha, but unfortunately abenze ngale ndlela sifuna benze ngayo.
So sinalo challenge ye-coaches, we need coaches because andikwazi mna ucoach abantwana abayi-23 ngemini eyi-1. I'm not going to be able to look into yobana lo uneskill esinje, lo uneskill esinje, and ke ngoku izasenza ke ngoku singakwazi ukhupha more cricketers. Enye i-challenge esinayo zii-nets zethu. Ii-nets zethu they're not in a right way, like azikho right. Zii-nets zakudala. Even nepitshi yethu, sinayo ipitshi apha but you cannot even see it because ikhavarishwe yingca le, uyayibona nawe. So sine-problem, sine-challenge yee-facilities. But I've written a letter to one of the people abane-construction company. He said he's going to come. I'm not going to name him now. He said he's going to come and see what is needed, but uvumile into yobana uzasinceda because i-run-up, xa uwenza i-cricket most there is a run-up whereby xa uqala uya phaa uyabaleka, kuthiwa i-run-up. Kunezigingqi phaa, so asikwazi ujonga i-line and length kakuhle yabantwana. So sinezo challenges zinjalo. So I would love into yobana business people abaround thina basincede sifakelwe ii-nets ezi-right so that abantwana babe nomdla, because sinazo ii-cricketers, there is a lot of talent apha eSADA and abantwana abanintsi basinde kwizinto ezinintsi. Kukho umntana ebezama ukungena emapharen but through i-cricket akayenza loo nto leyo. Waphuma wazondixelela wathi, coach, if ubungekho mna ngendijoyine amaphara, ngendijoyine igangsterism, but kuba i-cricket ndiyayithanda and indisusa esitratweni, andikwazanga uyenza loo nto leyo because andifuni ukuhlaza ilantuza i-cricket, because kwathiwa laa mfana udlala i-cricket. Uyayibona xa sendimpowusta mna ndisithi ndinazi ii-players zam, kuthiwa hayibo eli phara. So wathi ndiphumile coach. So which is iyanceda kakhulu, iyanceda le nto yesport. I so wish abazali babantwana babasapote abantwana baze xa kudlalwayo, because sometimes sine-games eShilo, sometimes siba nazo ii-games like on the 12th, mandiqale ngale, on the 6th to the 8th siya e-East London. Kukho abantwana abaselektiweyo abazodlalela i-SVT games, i-Steve Tshwete games. So bazawuya eMonti abantwana balapha eSADA. Kukho oyi-1 usuka eZolani, uEnzokuhle Gwalempi, banintsi abalapha eNompumelelo. UEzomila Silerha, uEndinako Soji, uNgaliphi May, uVali May. Kukhona nabanye ke abadlalayo bagqibe ugrade 12, uEndinako Mrhiba noAzania May. So those are the players that have been selected to play for kwi-SVT games. Oh, I forgot, Aqhama Tara naye selected, no Yolisa Jonas. Those are the players abasuka apha eSADA abazoyomela iChris Hani eMonti this coming weekend. And then we also next week you are having a tournament as we are grooming young girls to play cricket, because i-boys izinayo i-startup sabo from age of 11 bane-tournaments. So nathi we are starting a girls one, which is going to be from 8 years to 12. Probably izoba seQueen Get Ahead on the 12th of March. So there's something that is happening eSADA in the cricket, and we're not going to stop. I'm not going to stop. Andizutyhafa. I-challenges zizohlala zikhona, but that doesn't mean that we're going to stop this project. It's a good project. It has produced cricketers that are playing provincially, and it has given me like not also for abantwana bodwa, nam indinikeze i-platform and see into yobana where do I want to go now as uNoxolo Kalolo. So ndiyayazi ngoku iba okay, this is the purpose efuneka ndiyenzile, ilife yam ilapha kwacricket. So ndingathanda ubulela kakhulu kuMr Msamo. Without him yayingekho le nto. Xa ndikhala kuye ndisithi, mlungu, sifuna into eso,
athi hayi nikhala msinyane nikhalala ixesha elifutshane, but uyadilivarisha shem, andifuni uphosisa if ebengekho, ngengekho le nto. Because ikhrikethi ifuna imali, ikhrikethi ifuna imali. Ndamxelela ndisapropowuza ndathi, Mr, ikhrikethi ifuna imali and andikwazi uyenza le nto without money. Wathi suwari, ndiza kuncedisa. And nyhani throughout these years, it's been like 4 years now, oko sincedisa. Xa ndithi abantwana bayaphuma isikolo sithi asinamali, ndicela i-catering, uzayithumela umlungu imali, abantwana batye badlale. And yeyona nto ke ngoku ikhuthaza abantwana into yobana at least kubakho into esuka phantsi kwempumlo, because abafani mos abantwana. Abanye bawuphathiswa izikhaftina, abanye bangabi nayo loo nto. Ndifuna abantwana bafane bonke batye into eyi-one. So kukho loo nto ke, kukho unity. Omnye xa engenayo iteki, omnye unika omnye. Omnye xa engenayo ibhrukhwe, omnye unika omnye. So abantwana bafunda ukushera apha. Yonke into iyafundwa apha kwakriket. We are learning a lot. We are a family. Xa omnye enengxaki siyancedisana sonke. So at a young age, they are learning a lot of things, and I am glad that I am part of this development. Firstly, it's prayer. I ask God for guidance because I wrote this project, I think 5 years before yenzeke. I wrote it down. And then the time isenzeka, I was shocked because ndathi, oh, kanti unyanisile uThixo into yobana xa uthi write down your vision and it will come to pass. So iyenzekile, and then whenever there are those challenges, I look back on my writing kwidayari yam, ithi awukayigqibi, kukho into suppose uba uyayiricha, and ndiyazibhala phantsi ii-goals zam into yobana I want to reach this, I want to reach this. So xa ingekenzeki, yiyo into endimotiveyitha into yobana I said by this time funeka ndiritshe into eso. So andikwazi ukuma, even though sometimes uqomba yeyi I wanna leave because akho finances, azisoloko zikhona ii-finances, because noba isponsor siyakusponsarisha but nazo izisponsors ziba nee-challenges kwiikhampani zazo. Kubekho ixesha eliba kube dry, but andistotshwa yiloo nto, ndisebenze ngoku imali ingekhoyo. So into endimotiveyithayo into yokubana I wanna see these kids playing for Proteas. Ingekenzeki loo nto, I'm not going to stop coaching abantwana balapha eNompumelelo because I started apha eNompumelelo, but abantwana bezinye izikolo ezingena-nets bazofuna ujima nathi. So ndaqomba, okay fine, it's going to be a club even though I'm coaching eNompumelelo. Yes. So bayadlala ke ngoku because at times we are not only selecting abantwana baseNompumelelo, we're selecting players that know to play, that they have i-talent. Izinto ezintle, ubona, like and I'll say I'm not a good coach. I'm not a bad coach, but I'm not a good coach. As ucoach or ill experience onjengam, ubona umntana ohamba endimqale phantsi, wakhotshwa ndim wayodlalela i-border cricket, wama nee-players ezidlalela isizwe like a Protea player, wafotwa nayo. You know, that was a moment to me uba le nto le iyenzeka nyhani. Nam ndikwazi into yokubana ndiye kwii-meetings, kwii-boardrooms, ndiyothetha ngeSADA because iSADA ibiseyifila ikhrikethi. Ndikwazile kodwa mna uyofikelela kwezaa boardrooms ndithethe ne-CEO yaseBorder Cricket, isixelele into yobana kufuneka into eso naso naso ukuze siphumelele singatyhafi. So into yobana ndikwazi uyothetha ne-CEO, into ebengayicingelanga uba ingenzeka, ndithethe uWanele Mngomezulu, umntu okwaScricket South Africa. So ezo nto zinjalo whereby you meet big people obungacingi into yobana aba bantu uyozuhlale nabo. Ndihlale ilantuza i-presidential suites mna noXolo Kalolo. So such things were like, yho,
It was mna bendingayicingelanga nyhani into yobana ndaze ndiye phaya uba ndihlale kwi-presidential suite. Ndandikade ndiyibona nje okay fine, people bahlala phaa phezulu, abanye banxibe isuti, bamane bephathela idrinki okanye bazosithathela idrinki, thina sihleli phaa engceni. Ndathi ke ngenye imini ndawuze ndihlale phaa nam, kanti nyhani ndayohlala phaa. So it's one of those beautiful moments. And then another beautiful moment to see many girls joining in. And kuziwa apha eSADA, iimoto zeBorder Cricket zisiza apha eSADA. Those are the moments and then ndiqomba ibingenzeki, ibingasenzeki loo nto leyo. Sasigqibele kudala kusadlala othanda obhula ezo nto ezo. But ngoku ndiyiqalile le nto, nazi iimoto zeBorder Cricket ziphinda zisize eSADA. So it's such moments. And seeing umntana osuka kwikhaya elingathathi ntweni aflaye, engacingelanga into yoba yena uyawuze aflaye. Those moments made me to say no, this is real. Kwi-future, to see many players playing, being selected, like every year having a new player being selected, not just having one player playing for Border Cricket. I want to see more players playing for Border Cricket and playing for those who are already playing there. I want to see them being selected to under-19, SA under-19 Proteas. Even boys, even though it's difficult to coach boys because, you know, boys they have that masculinity. Bona ba hard. So I will say, okay, fine. To see the girls, I'll say, because it's easy to coach them. I want to see them, one of them playing for Proteas. And it's a goal. As I said, I have a goal. So, and another thing, endinqwenela uyibona in the future, and endisebenzelayo into yokubana sibe nebala lethu well facilitated, like finished, yenziwe kakuhle, whereby abantwana bakwazi ukudayiva, because cricket, it's all about field. So we want a better field so that abantwana bakwazi ujima apha eSADA, not only bakwazi uzenza ezo nto eQueen's College or when they're in East London. iSADA yindawo yecricket. There's been cricket before up eSADA, and there are people who know cricket. Imessage yam to people abebekhe badlala icricket into yobana ndicela bazoncedisa. I know umntu mhlawumbi uzawufuna imali, but that is not a case, because at times ayizubakho ngeli xesha uyifuna ngalo, izawuza yona. And babhilive ebantwaneni babo, because we're not only doing this for us, we are doing this for our children, and we are doing this for the generation to come, so that xa babona into yobana siyaxhaswa eSADA babe nomdla ngakumbi, and nabo noba besebehambile bazokwazi ukuthi plowback, because bebona into yokubana siyaxhaswa apha eSADA. And naxa sine-games, mhlawumbi sidlala nekomani phayana eShilo, ndiyacela abantu baseSADA basixhase. Naba basezindaweni like East London, basezimpangelweni, xa sisiphayana, because siyapowusta kuFacebook, xa siphayana siyacela bayosixhasa. It's like umntana udlala kamandi xa ibona abantu bempavela, uba nomdla. Because the reason other kids are winning sometimes is because babona ii-parents zabo ziyabukela phaa. Ewe, ii-parents azifani, but xa sidlala locally ndiyakucela kakhulu, especially ii-parents zabantwana abadlalayo, ziyobukela. And then ndi-emphasize kakhulu, ii-players ezazidlala kudala ezingenzi nto mazize zizibonakalise, because siyasifuna esaa skill so that sikwazi ukusebenzisana. Mhlawumbi ke uyowuvela ke isponsa xa ndisithi yeyi kukho abantu abandincedisayo, khawubafakele noba kokuncane. Anditsho, andifuni ukuthi kuzawuba khona okuncane, but mabaze, mhlawumbi they will never know, like voluntarily, because nam ndaqala ndavolontiya. So ndiyacela abantu basekhaya basincedise kakhulu.
so that nathi abantwana babo babe nomdla kangakumbi. Ndibulele nakubantu abathe bandivotela bendibona njengomntu oyi-hero kwi-community. Kucace into yobana bayayibona le nto siyenzayo. I'm being recognized as one of the people that are uplifting i-community yethu. Ayiyonto incinci kum leyo, yinto enkulu. So ndiyabulela kakhulu. Enkosi. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.